Hello everyone, welcome back to our another vlog. दोस्तों, हम लोग अभी, ये क्या बोलते हैं? BRC church का sales day. का सेल्स डे है, तो इधर आया है, BSF camp, BSF camp में है। तो आज हम BSF camp में है। चलो, let's go. तो यहाँ पे पूरा सेल कर रहा है, सेल्स डे का। यहाँ पे मोमो चाउ भी है। To sathi khan, yate ki buisi na, buisi ka meat ase, etu behna tate kati ase. Etu buisi la meat lole nimite moikhan eman dur pra ahiase check post pra. To sathi khan, moikhan yate jai ase kapra sawole, aro ki ki pai etu bi sabo. Age chalo kapra sabo. Oh, tate sabji khan bikari kuri ase. Udhar hi hai sabji ka stall. Fresh, fresh sabji. To moikhan tu ja ase. To etia moikhan sabji uthabo. Aro sabji khan sabji dikhi na toh pura khushi paise. Moi green green ase, sob sabi. Boil khala pura taste hobo. Camera hilise naki? Bhoni aro bhabi tu yate alu bachi ase. Potato. To pata lobo ase. Pura pata hi pata ase, etu fresh fresh. Aro yate etu tu ki pata khabole ase ki jane? Oi, ki pata khabole ase tumi? Moi etu bishi khushi pai, squash pata khushi pai moi. Aro lai pata bi olop khushi pai, hoile squash pata lobo naki moi. Etu khushi pai, etu moi. Pumpkin khan bi ase, squash bi ase. Mokoi khan bi ase, mokoi khan. Etu banai na ase. Aro yate jharu khan bi bikri kurina ase. Jharu khan sob yate ase. Uske baad cucumber bi ase. 30, 30, duita 50 ase. Eman bhal ase etu. Khabole bishi mitha ase de, eromba, eromba banai na. Sosta para di ase. Pata toh hali loise bag te. Sabi yate has la bacha khan bi ase. Chutu chutu bacha bi ase. Etu khan kiman ase jaga? Baby bi ase. 11. 1100. Acha, to sathi khan, moikhan etia yate para ulai ase. Ki asile etu camp? BSF camp. BSF camp para moikhan ulai ase. Bishi khushi paise. Saman khan lua toh aro eman sundor para aro eman sapha para taikhan saman bikai ase, to overall khushi paise. Aro moikhan saman bi bishi loise. Aro specially toh moi pata para khushi pai khabole. To etu para moi boil khala pata bishi uthai na ahishe. To etia moikhan etia gari te dhali ulai ase. To dekhi khuli ase bhabi etia. To etia moi gari te dhali dibo. Tai hairan lagi jaise yate uthi uthi na. Bishi apas na. Etu karne. To sathi khan, yate moikhan Bible loi ase. To yate Bible eman sundor sundor ase. To etu Bible moikhan loi ase. Kintu moikhan bitor jabo next time para to etu nimite. Aro etu ase Bible store. Moikhan bi yate Bible loi loise. Yate ase Bible moikhan la. To etu Bible loise koile etia cover toh moikhan nije sai kena lobo. To moikhan yate Bible la cover dhali ase. Aro etu Bible loise moikhan. Etu Old Testament khan bi Bible loise moikhan. Moikhan dangor size khushi pai toh dangor size loise. Oh, thik ase. To sathi khan, moikhan BSF camp para eman shopping kura hairan lagise, to hairan lagi na eta bishi bhuk lagise, etu morning para moikhan eku khai na aha nai, to bhuk laga nimite moikhan eta hotel ahi na ase, yate hotel enka chutu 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 rasta ase, to najane moikhan kuntu hotel ase, hotel ase. To moikhan ki khabo najane, to eta aman order ase, to order dia piche sabo moikhan ki khabo. Yate la rasta tu ena ase, ena, ena. Ena ase. Moikhan tu yate upor te ase. Etu moikhan chuka roti loise. Aru yate sabji ase. Sabji. Aru etu khabo lage, healthy ase na etu. Puri khaise koile tu biya ase na, etu karne chuka roti khabo lage. To chuka roti kha ase. Acha, to sathi khan, moikhan apni khan ke imane dikhabole paise aro moikhan bi khali etu kam nimite aji dukan sukan sob bon kurina ahishe. To moikhan la video khushi paise koile to like, share aro share kuribi. Aro moikhan log pabo apni khan ke next video te. Etu to bye bye.